Andrzejki. Latoś we pyndziałek, chocia roztomajte angebery bajstlujōm to skorzij, bo już we sobota, mōmy Andrzejki, ôd kerych napoczyno sie tyn cołki ankorny jagwyn, po łacińsku Adventus, znaczy sie przińście, lebo narodzynie Chrystusa. Kejsik za starego piyrwy mianowali to sztyrdziestnica, skuli tego, co srogi post zetrwoł aże 40 dni, a napoczynoł sie zarozki po świyntym Morcinie, 11 listopada. Ôd tego tyż Morcina bōł ci gryfny zwyk parszczynio gańsi we ôstatnim dniu przodzi tyj sztyrdziestnicy, bo na isto godali: „We Morcina nojlepszyjszo je gęsina”. Sōm razinku blank przed świyntym Andrzejym, przed naszym Macikim, bez tuż trzeba by sam zarozki pedzieć zdziebko ô poruch gryfnych zwykach ô wróżyniu. Tyżech już niyroz ô tym beroł, ale zawdy werci sie to jeszcze roz przińś na to, jeszcze roz ô pedzieć. Ô lōnyj świyczce, lebo ô gorkim blaju niy byda sam wiela eklerowoł, bo to kożdy przeca jeszcze bodziane te młode dziołchy frele abo na szpas, abo na skłod stawiali kejsi ci tam downi swoje szczewiki rajōm ku dwiyrzōm ze zadku do przodku, ze zadku do przodku, jedyn za drugim. I ta dziołcha, kerej szczewik piyrszy doszoł do tych dwiyrzi, nojprzodzi ze wszyskich sie miała wydać. A u samego Oskara Kolberga idzie noś taki zwyk, iże frele samotne ciepiōm do zadku jejich szczewiki, a kery tyn majdyczny, tyn lewy harboś leci samōm szpicōm ku dwiyrzōm, to ta na bezrok na isto sie wydo. Już zaś kejsik ci śleci możno abzacym, kroplekiym ku dwiyrzōm, ôstanie ôna starōm pannōm, a możno i, ludzie, dejcie pozōr, zowitkōm. Tyż sie panie zasia ôstrużynami ze jabłek i ze jejich zawiasōw możno wypokopić piyrszõ literka miana karlusa, kery bydzie na bezrok chcioł z niōm zolecić. Już zaś u mojij starki Any we Łagiewnikach to sie jeszcze do waszbeku ze wodōm ôpaternie wrajżowało jegły, sztopnadle, ôkrzczōne mianami wszyskich dziołchōw i karlusōw we izbie. I te sztopnadle, kere sie spichli do kupy, znaczyli to tela, co tyn synek i ta dziołcha bydōm ze sia godać, bydōm ze sia zolecić. Je jeszcze jedyn zwyk. Kej ci pod trzi szolki wtyko sie pora drobnych, chlyb i berga ziymi. Ta, kero nojdzie klepoki, bydzie bogato. Ta, kero nojdzie już zaś chlyb, nigdy niy bydzie miała głōd, ale już zaś ta, kero ziymia, bydzie kajsik przi śmierci. Grała tyż jeszcze zawdy jakosik muzyka, a na stole byli teriny ze roztomajtymi haneskowymi, kokosflokowymi keksami, z makrōnami i roztomajtymi bele jakimi kołoczkōma, piernikōma. Dlo dziołchōw bōł do picia szeker, po naszymu take piwo żniynte i jakesik roztomajte zofty. No a chłopcy, to przeca wiycie, jakosik miodowka abo inkszy dobry sznaps. I fto mi rzyknie, iże to niy byli gryfne zwyki? Możno mie sie ino spōminajōm stare czasy i jak to godoł tyn szykowny polski poeta Boy-Żeleński: „Jednania święcą się gody, grajcie mej duszy fanfary. Umiera błazen młody, rodzi się dureń stary”. No ale razinku mi sie sam spōmnioł jedyn szykowny fal skuplowany ze Andrzejkami. Po ôstatnich Andrzejkach, po łońskorocznych Andrzejkach, takosik za dwa miesiōnce trefili sie dwie kamratki, kere do kupy ze inkszymi te Andrzejki fajrowali. Jedna z nich godo do drugij: „Hejla, hejla, a jak ci poszło ze tym karlusym, keregoch ci wywrōżyła we łońske Andrzejki, co?” Pyto sie ta kamratka tyj swojij drugij kamratki. „Ô, nichersko, Elza, nichersko”, godo pytano. „Ôn ci sie pierōnym zawdy przi dziołchach gańbi. Je taki puchliwy, gańbliwy”. „Ja? Niy godej, niy godej, żeś to zrobiła, coby go endlich chycić do tego ôłtorza?” „A, co tu dużo godać. Napytałach go do dōm, ôjce poszli ze bezuchym do ôjka, bracikowi dałach na kino, wyônacołach, wykrōnciłach zicherōngi, skukałach świyczki i sztrachecle, zaciōngłach gardziny, sztory. Ôn ci przyszoł, jo już rada, No, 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 godej, godej, no, wartko dalszy, godej, wartko, no i co, i co? I wziōn sie ôn do tyj roboty, ja? Dej pokōj. Ôn sie zarozki wziōn za robota, ale ôn ci sie fest za naprawianie zicherōngōw. Ôsprawiōł Andrzejka Ojgyn z Pniokōw.